Ui, samadjangi i tua tja matatulu taicu a tja kakudakudan. A pimaza i tua tja kakudan a titjen a suvucun, aicu a pimaza i tua tja upu imaza i qinaljan, imaza i tua Kaljuvuljuvu. Taqaki temalem itjen taicu a vacinga ka taicu a djaqaljap. Au, aicu a vacinga djaqaljap ika manu tja pinakanguanguaq. Izua tja namasan paqavac imaza i tua tja kakudakudan. Ayatua ligu timitim nua mamazangilan aicu a vacinga ka taicu a djaqaljap. Nu bai tucu a kaladjulekan aicu a tja kakerian, masa semazua kivangavang. Izua nu malap tua sa lipisa, sa papiusi tiamadju tua pipi, ayatua tiamadju. Au, aicu vangavang nua tja kakerian ka sicuayan. Ljakua, a pimaza i tua tja qinaljan a titjen a suvucul ka sicuayan. A pimaza i tua tja kakudakudan aicu a maka cemel tjayaw. Inika manu la cemecemel la kasikasi. Taqaki izua patarevan. Manasika aicu a tja qinaljan, ka na upu, na aicu a tja qinaljan, ka na tja mamazangilan. Aicu i tua Kaljuvuljuvu, taqaki izua vacinga ka taicu a djaqaljap, saka tja pacunay. Ljakua, aku zua temalem tua vacinga ka taicu a djaqaljap, inika temalem tua zuma kasiw nu aitjen, tja pacunay. Aicu a vacinga katiaw kasi katiaw, sinitalem a pimaza i Kaljuvuljuvu, taicu a vanaw umaq na aicu a maka mamazangilan a imaza i ta tjaupu. Aku azua izua aicu a vacinga tja sinitalem, nu aitjen, azua patarevan aicu a vana vacinga, azua kasicuayan, aicu a tjaupu, neka nu simintu a sicuayan. Ljakua timadju, maka azua kapaz nimadju, nu kemapaz timadju, na mirazekaqavac, kerapa na penuljat a kaliplip na aza makaqacilay a tjaupu, inika anga macunuq. Vanu sika malakev aza vana tja Kaljuvuljuvu, malakev aza tjaumaq, vanu sika aicu a tja sinitalem a pimaza i penalinguljan, taicu a vana vacinga tja aitjen, tja sinikakezeng taicu a tjaumaq.